Ngomong-ngomong, sabalumnyo Nando alun sempat memperkenalkan Nando secara lengkap lai, Alimah. Buliahkah Nando memperkenalkan namo lengkap Nando, Halimah? Silahkan, Uda. Perkenalkan, Halimah. Namo Nando Fernando Saputra. Halimah, Uda. Nando kan baru sabanta tingga di Minangkabau ko yo, Halimah. Bisakah Halimah maajan bahaso Minang, Halimah? Bahaso Minang yang sarupo apo tu, Da? Bahaso Minang tu banyak mah, Da. Nando masih paniang pakai bahaso Minang cantik tu apo tu, Halimah? Cantik, Da. Cantik tu bahaso Minangnyo rancak, Da. Wah, rancak. Kalau baitu, Halimah, Halimah rancak. Denai suaso di hati den kanai ka baa juo, hati den kanai ka baa juo. Denai kan loyang di, tapi denai sayang juo. Oh, badan tabuang di, tapi denai cinto juo. Hati den kanai ka baa juo, hati den kanai ka baa juo. Iyo lah biaso nan atah tasisiah juo. Iyo ko cangguang di tatumpang urang ndak punyo. Nan kudiah rambayan taduang, kinantan ayam aduan. Saiyo hati jo jantuang, nan lain denai.